أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сан бусалба къоман вежарий, йижарий. Вай кхоьллинчу АллахӀа шен къинхетамах ма дохийла вай кху дуьненахь, къематдийнахь. Марша а догӀийла шу. ХӀинца сан вистхилар догӀна, хӀинца хьастагӀа вистхиларца доьзна ду. ХӀокху Берлинехь догӀна, къанашлоша догӀна, кхайкхина, кхеташоне баьхкина. Бара дехьа-сехьара а догӀна, вай нохчий. ТӀаккха догӀна, цигахь догӀна, арабаьккхина некъ догӀна, хӀуй догӀна, 20 шо, хӀуй догӀна, 7-чу мартехь дара и, хӀокху шера догӀна, 2020-чу шера. И де догӀна, Аслан Масхадов догӀна, декъала хилла догӀна, де дара, цунна сагӀа а доккхуш, дагалецамаш а беш, тӀаккха дуьххьара дакъа. И дара оцу кхеташонехь догӀна дерг, шолгӀа дакъа догӀна, хӀокху Европехь догӀна, шаьш иштта нахана хьалхабевлла бу бохуш цӀарах лелаш болу нах, тӀаккха уьш догӀна, Идигов Ахьяд догӀна, ша догӀна, президиум правительства Ичкерии ву бохуш волу, иза а вара цига кхайкхина, тӀаккха догӀна, ша догӀна, парламент куьйгалхо, председатель ву бохуш волу, Сараляпов Жалавди вара цига кхайкхина. Закаев догӀна, ша председатель ву, парламент ву, правительство бохуш волу, Закаев Ахьмад вара цига кхайкхина. ТӀаккха иштта догӀна, оцу Ассамблея чеченцев Европы аьлла йолуш, кхеташонан догӀна куьйгалхо ву бохуш волу Муртазалиев догӀна, Мухьаммад вара цига кхайкхина. ТӀаккха Барт-Маршо куьйгалхо ву бохуш волу догӀна, Сулейманов Жамбулат вара, кхин а бара догӀна. Дехьа-сехьа хӀуй догӀна, пачхьалкхашкара дуккха нах бара, тӀаккха цига баьхкина. ТӀаккха дуьххьарлера дакъа догӀна, аса хьалха ма-аллара догӀна, дика догӀна, чекхделира, тхан сагӀа а даьккхира догӀна, дагалецамаш а бира догӀна, шолгӀа дакъа догӀна, и хӀуй догӀна, маслаӀат бохуш долу агӀо догӀна, яра ца нисделира тхан цигахь, хӀунда аьлча догӀна цига кхайкхина волу Ахьяд Идигов а, Сараляпов догӀна, Жалавди веана ца хилар бахьана долуш. ТӀаккха кху дийнахь муха хӀун хир дара аьлла догӀна, барт бина догӀна, сацам хилира тхан догӀна, миллалахь цхьаъ догӀна, билгал а ваьккхина, цо шена улле накъостий а озийна, юха а оцу Жалавдица, оцу Идигов Ахьядца муха а болх юкъаметтиг лелор йолуш, юха а уьш кхойкхур болуш, уьш богӀур бацара техьа аьлла, сатесна къамелаш дан. ТӀаккха цигахь массара а билгал ваьккхинарг вара догӀна Лабазанов Идрис бохуш. И Лабазанов Идрис догӀна хӀунда винера хьуна аьлча билгал, иза догӀна цхьаьнца а воьзна а вац, массо а бойзуш ву, массаьрца иза зӀе йолуш ву аьлла, вина вара и билгал. ТӀаккха оцу Жалавдис догӀна шена иштта догӀна, Жалавдис боху аса догӀна оцу Идриса шена догӀна накъостий догӀна билгал бинера, царна юкъахь шен накъост хилахьара аьлла, иштта мелла а и хьалха дуьйна, и кхайкхам бина, барт бан гӀиртина а волу дела, иштта суна а бойуш болу дела, иштта накъост оьшура аьлча, со а суна сан накъост хилла догӀна реза а хилла, иштта болх дӀабаьхьира оха. ТӀаккха оцу балха тӀехь тхаьш динарг а, лелларг а догӀна довзийта, хьалха цӀе ца яьккхинера аса, хьалха къамелехь догӀна, билгал йина Бельги яра догӀна. Бохуш, юха вовшах а детта, хилларг, лелларг догӀна цигахь дуьйцур ду аьлла. ТӀаккха цигахь лаьцна меттиг а яра, тӀаккха кхо беттан догӀна, 31 йолу хӀокху июль беттан 31-гӀий, август догӀна дуьххьарий, шолгӀий де, оцу кхаа дийнахь догӀна, иштта вовшах а хетта, и кхеташо дӀаяхьа езаш яра. ТӀаккха догӀна, сацалла тӀехь догӀна, оцу Ахьядца а къамел хилира догӀна, Жалавдица ца хилира сан догӀна, цуьнан заместитель ву бохуш волу догӀна, Хьамидца а къамел хилира сан, муха а догӀна, иштта бахка догӀна, иштта догӀна, реза боцу агӀо нислуш яра церан къамелашкахь догӀна, тӀаккха Ахьяда догӀна, вовшахкхета а ца оьшу, тӀаккха вайн догӀна, конференци догӀна, телефон чухула а, догӀна, компьютер чохь а догӀна, конференци ян йиш ю, дистхила йиш ю, бохург дийцира. ТӀаккха муха а догӀна, иштта и вовшахкхеташ хилла, и билгалйина йолу меттехь хӀинца тахана догӀна хаам хилла, цигахь и вовшахкхетар догӀна ца хуьлу аьлла. И хӀунда ца хуьлуш бу? Цигахь оцу Бельгехь йолу пачхьалкхехь догӀна 15 стагал сов вовшахкхета йиш яц аьлла, бехкам бина дела. ТӀаккха 15 стагал бен вовшах, 15 стаг бен кхеташ ца хилча, вай догӀна 15 стаг вовшах кхаьчча, вай догӀна цунах кхачам болуш гӀуллакх ца хуьлу, вай мел лахара а 30, 40 стаг ву цигахь догӀна кхайкхинарг догӀна, тӀаккха ца кхайкхинарш богӀур бу бохуш берш бу. Цундела вай догӀна, и бехкам цара дӀа а баккхалц догӀна, Юха а дона, оцу Ахьаьдца а, Жамалдица а зӀене довла аьтто а хуьлу, цу тӀехь дона хьуна догӀу ду моьттина, дика хила хила хӀума мега хьуна бохуш дона. Делан дош ду, иштта и агӀо нисъяла а мега цунах. Цундела вай дона и хан дона, цкъа шуна и меттиг дӀахийци вай, тӀаккха вовшахкхетар дона, дӀадолу вай, хӀинца вай йийцинчу хенахь. ТӀаккха Дала мукъалахь, кхул тӀаьхьа тӀейогӀучу хенахь дона вовшах маца кхетар ду, тӀаккха маца аьтто хир бу аьлла, юха а дона хаам бийр бу. Нагахь санна дона иштта масане хуьлу дона, гӀо гӀерташ билет эца кхин хилла шен цхьана хӀуманна тӀехь дона, иштта хьовзам хилла, масане хуьлу дона, цатам хилла, тӀаккха иштта хьолахь дона, агӀо нисъелларг дона, нисъеллачун дона, къинтӀера довлар доьху дона, тӀаккха дона, кхетар доьху тхаьш дона, бохучунах дона, хӀоьттинчу суьртах. ТӀаккха массарна а дона, Дела реза а хуьлу, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Салам-маршалла. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.